Kä ji̱ kuän ɛ nyɔk bi nyɔk ɛ jɔm kuän ɛ nyɔk. Bɛ wä luny jɔk kä ji̱ nyɔk. Ɛ jɛn. So nɔmɔ jɛ nan ti thi̱n nɔmɔ ca wä nuääri cɛ ri kɛ jiök jiök la jɔm ikä. Kä yɔ bi ben bi ben yɔt. Kä mi ci nyɔk jɔm kuän bi nyɔk luny jɔk bɛ puɔr gɛt rɔ wä nuääri walɛ kɛn duɔr mal a pär wi̱c. Nɔmɔ ci kɛn ɛ lar. Ɛ jɛn banɛ kɛ moc kɛ kuän yɔ cikɛ ben. Mi näk raan mi näk kɔn raan bi kɔn ɛ näk. Mi ku kɔn ɛ demote ɛ lɔ ba moc woc kä position dɛ ba woc kä position dɛ. Mi ku kɔn ɛ jakä ɣän ɛ nɛ jɛn cɛ bi ka̱p kɛ yio̱w cieŋ ca moc kɛ la̱t bɛ tekɛ la̱t ba ŋuamɔ kä thil yio̱w ti kääpɛ. Then bɛ nyuur ba ŋuamɔ kä Jubɛ. Ɛ jɛn kä banɛ ben control bɔ ɛ lɔ cɛ bi lɛ jal ɛ kath kath bɛ jek nɛ wee jal. Mi ca nɛ moc kɛ la̱t bɛ kɔn tekɛ permission mi thiecɛ kä nɛ kä kɔn guamɛ. Ɛ jɛn ki ba pen jal. Ɛ jɛn ki ba yiɛn mi tekɛ mi ci dui̱r ba yiɛn. Ɛ jɛn mi tekɛ mi ci dui̱r ba yiɛn. Ki ba torture. Ɛ jɛn ba naŋ kä Blue House mi ca naŋ kä Blue House ba yɛ wä torture thin ba yɛ lat kɛ lan mi jiɛk. Mi tekɛ mi ta̱t ci dui̱r ki mi tekɛ mi ca lo̱k kä ji̱. Then jɛn ɣöö di̱ŋ guɔmɔ ba ji̱ silent bi dhil silent. Ji̱n jiök mi ca jiök. Bin bin. Ci jiök mi ca jiök. Nɔmɔ da̱a̱ wi̱i̱dun. Dee yɛn lar ɛ wi̱i̱dun mi gɔaa mi te yɛn thi̱n. Kä dee yɛn lar ɛ wi̱i̱dun mi gɔaa mi nhɔk yɛn kä dee yɛn lar ɛ nɛy ti kɛ nɛɛkun nhɔk yɛ. Ti lun ɔ mi kua ji̱ silent jiök ji̱ ci jiök la kumɛ mi cɛ lo̱k ɛ bi dɛn jiök. A wiee kiɛ guee sakit bi yɔt ɛ luuk. Ɛ jɛn kä bɛ wä luny jɔk yɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn cɛ da̱k gɔaa wä di na silent. Tɔ̱tɔ̱ni ɛ jɛn ŋuɔ̱t nɔmɔ ɛ jɛn ŋuɔ̱t ɛn bä däkdiɛn. Ɛn bä pek ŋuɔ̱t da̱ŋ bä däk ɛ ti. Bä ŋuɔ̱t ɛ kiɛn bä kɛ lɛ nyɔk ɛ lat kɛ episode 2. Amäni episode 3. Kɛ mi wa tam wɛ wa jɛ wä jek. Mi tëëkɛ ŋuɔ̱t ɛ kiɛn ŋäci bikɛ gɔ̱a̱r kä comment bäkɛ ben jek gua̱a̱mɛ. Kiɛ bakɛ lɛ jek ɛ ni tɔ̱ kiɛn bakɛ lɛ liŋ mi tëëk ŋuɔ̱t ɛ cä ba̱ny jɔɔr. Ɛn bi mal te kɛɛl kɛ yɛ ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ben. Ɛ kɛn ruacni kɔn ɛn tin banɛ la tɔ̱tɔ̱ banɛ pek thi̱n. Kä go̱o̱rä banɛ kɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ ɣöö ca wä nuääri. Ciɛ mi ca lar ɛ General Taban kiɛ Vice President Taban ɛ ɣöö nuääri mëëdan ɛ lo̱k kɛn ŋi̱i̱c. I̱ jɛn ɛ nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ liŋ li̱th kɛ lo̱k kɛn ɣöö nɛnɛ bi liŋ li̱th kɛ bi ŋi̱i̱c. Nɔmɔ ci thuɔ̱k. Lo̱k kɔn ɣöö nɛnɛ liŋ li̱th dee kɔn jak. Duundɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni